سلام دوستان عزیز، کسایی که نو از افغانستان اومده در استرالیا welcome. نامم شبنم احمدی است، متخصص بخش شکر و چاقی هستم. در دست کنسالتنت کار میکنم. امروز میخواستم براتون بگویم که the Australian healthcare system چه رقم است. کسایی که نو از افغانستان اومده در استرالیا مدیکل سیستم فری است. کسایی که اینا نمیتونن پیش دکتر بره از خاطر پول نداره، بر از اونا فری است. وقتی که میاین یک کارت سبز است نوشته است مدیکل، میتونین که دکتر ببینین، اسپشیالیست ببینین، پیسه خودت نمیتی، یا اگر کدام عمل یا چیز ضرورت داشته باشین بر از اونا پیسه نمیتین. کسایی که نو از افغانستان اومده زیاد مهم است که پیش دکتر خود یا میتونن که دست کنسالتینگ بیاین یک دانه بلاد تست کنین. و بلاد تست نشان میده که ناله تکلیف، اگر تکلیف شکر داشتی، از کلسترول داشته باشی، فشار تا چک میکنیم، سعی میکنیم کدام واکسین ضرورت دارین. یگان وقت افغانستان یگان کسی هپاتیتس بی میگیره یا هپاتیتس سی، اگر در بلاد تستتان بیاید که بگه پازیتیو در هپاتیتس سی ویروس دارین، اونا رو میتونیم که بر دیگه کس، بر دیگه اسپشیالیست یا دمانش هلت روان کنیم که براتون تریتمنت پلان جور کنم. یا اگر هپاتیتس بی رقم زردی چیز که داشته باشین، میتونیم که ریفرال بتین برای اسپشیالیست سعی کنه که چه رقم او مریضی تان جور کنه. یگان کس سنما که کلان میشه یک مریضی است کلمه آستیوآرترایتس. زیادتر وقت امی ناخونایت یا امی جوینت سدکست در دست در پایت زانویت اونا رو زیاد درد میگیره. استپ اولش برای اترایتس چی میکنیم؟ بلاد تست میکنیم. در بلاد تست کل چیز چک میکنیم که هر پرابلم داشته باشی، باز یک دفعه که رزالت بلاد تست آمد، باز فیزیکال اگزامینیشن رقم قلب تا چک میکنیم، در ECG گراف قلب سعی میکنیم شش چه رقم است، کدام واکسین ضرورت داری، اونو چیزا رو کلش یک پلان جور میکنیم. باز بعد از پلان امو تریتمنت برات میدیم. اگر کدام چیز نال درد آستیوآرترایتس داشته باشی، میتونیم که برای اسپشیالیست روان کنیم. اگر در دستت باشه خود پلاستیک ریکنستراکتیو سرجن، اونا برای تریتمنت میده. بعد اگر در زانویت یا در سورینت باشه، اونا را برای ارتوپدیک سرجن روان میکنیم. تریتمنتش چی است؟ دواست، انتی انفلاماتوریز و چیزا. میتونیم که پلازما انجکشن چیست که از خونت میگیریم، بازم خون اسپین میکنی، اما گروت فاکتورز و چیزای خوبی خونت میگیریم، پس در جوینتت کرده استیرویدز انجکشن میکنیم که دردتان کم شود. اگر در دست چیز باشه، باز برای پلاستیک ریکنستراکتیو سرجن میرین، اونا تریتمنت براتون میکنن. کسایی که تکلیف اعصاب داشته باشه، like در افغانستان خود جنگ و چیزا بود، یک مریضی میگه PTSD که ناله وقتی که خوام شوی یک سنه یادت میآید، سنه خراب یا که بیدارم که باشین، میتونی که در دست کنسالتینگ منتل هلت ورکر را سر کنین. او کوشش میکنه که چه رقم امی ذهنت را چینج کنه. اکسرسایز کنال اگر وزن داشته باشی یا اگر شکر ارسی داشته باشی، چی چیزا رو کنین که خودت وزن نگیری. دیگر چیزیات مهم است ایمونایزیشن. ایمونایزیشن مانا میتونه چه رقم واکسین باشی، رقم واکسین برای سرخکان او چچک، واکسین رزش زیاد مهم است، خصوصا حالا که وقت وینتر تایم است. در سردی که رزش نکنین، واکسین رزش زیاد مهم است. بعد یک واکسین دیگه است، obviously کلاگ میفهم از خاطر کووید 19 یا کرونا ویروس. کلانا باید 3 واکسین کووید 19 ویروس کنه، اشتکا باید 2 واکسین کنه.
یکی امروز یکی 8 هفته بعد. کووید 19 یک مریضی است که نال از یک شخص زود در دیگر شخص میره. سو از خاطر زیاد مهم است که واکسین کرونا ویروس کرده باشین. از کووید 19 اقدر چیش مهم نیست که وقتی که ویروس نال واکسین کنی مانا نمیده که ویروس نمیگیری. ویروس اگه بگیرین دیگری ساید افکتش زیاد پایان است. رقم لانگ ترم کووید ساید افکتس چیست؟ نفس تنگی، فشار بالا یا که جان دردی و چیزا او را میگن لانگ کووید. سو بعد از خود امی ویروس کرونا را بگیرین او کامپلیکیشن پیدا میشه یا DVT. سو DVT مانا میده که امی خونت لخته میشه در پای زیادتر وقت در پای است DVT. سو از خاطر واکسین زیاد مهم است که نال اگر کرونا ویروس هم بگیرن و ساید افکتش زیاد نمی باشه که تو هاسپیتالایز شوی. او کرونا ویروس واکسین زیاد مهم است. وقتی که بیرون که میرین تو اگر کسی نمیفهمی ضرور نیست که دستش قول بدی یا که روی ماچی و چیزا، خصوصا در این وقت ایون دو که ریت کرونا ویروس کم شده بعد هنوز هم از خاطر که میخوای که کمیونیتی سیف باشه، میخوای که اعضای فامیلت سیف باشه، از خاطر بهتر است که وقتی که بیرون هم که میرین یک ذره فاصله باشه در بینتان. دیگه وقتی که در استرالیا میاین way of life بسیار فرق میکنه از افغانستان یا از پاکستان که در اینجا زیاد مهم است که فکرت بر خود بگیری. سو هلت خودت چه رقم است، هلت فامیلی چه رقم است، دایتت چه رقم است، رقم غذای چه رقم است. سو در افغانستان و جای هم موتر نداریم. از خانه باید تا مکتب بری در پای یا از خانه تا دکان در پای بری. سو وقتی که 3 وقت غذا میخوریم او کلش او میشه از خاطر که کالریز این کالریز اپ انال اکسرسایز چیزا کنی وزنت کم میشه. بعد استرالیان سیستم کل چیز در دام دروازه است، کلگی از خود منتر داره، پابلیک ترانسپورت زیاد آسان است. سو از خاطر وقتی که روز 3 دفعه نان بخورین مثل افغانستان اکسرسایز نکنی زود که آدم چاق میشه. سو چاقی یگانه مریضی است که یک دفعه که زیاد وزن بالا شود، شکر، فشار عصبی، فشار جوینت پین، رقم اگر ارترایتس داشته باشید او چیزا زیاد میشه. سو از خاطر بسیار مهم است وقتی که در استرالیا میایین جی پی وقت پیدا کن، در کلینیک بیاین، فول بلاد تست it's for free. سو از خودتان پول کس نمیگیره. سو کل بلاد تستانه کن، باید از بلاد تست سعی کن که چی وجود چی کار داره، چه رقم چیزها رو برش نیوتریشن بدی. دیگر چی در استرالیا زیاد مهم است ایژوکیشن. سو هرچقدر که خود ایژوکیت کنی ناله، هرچقدر که خودت بفهمی میتونی که طفلت کمک کنی، میتونی که اعضای فامیلت کمک کنی. سو زیاد مهم است ایژوکیشن. healthy living. سو healthy living ما رو میده هر دیگر کی برای 15 دقیقه نیم ساعت امرای فامیلت در پارک برو برای اکسرسایز که انال خودت هم هلتی باشی بعد فیوچرت هم هلتی باشه. So in community تام so everything is از خانه شروع میکنی، اعضای فامیلت باز you go towards the community. So بسیار زیاد مهم است که بیاین تست خون کنین، واکسین هایتان رو بگیرین، فلو واکسین، کووید واکسین، چیکن پاکس و چیزا. اما اگر کدام deformities داشته باشین، سو از خاطر در افغانستان it's a warm zone country، در اونجا کسای انال خدا نخواسته اگر مرمی چیز خورده باشه در زانویش یا اگر دستش deformity باشه میتونن که بیاین دست کنسالتینگ برای سپیشالیست روانتان میکنن اما deformityشان جور شد. اگر deformity باشه
از خاطر از رحم مادر. یگان وقت کلیف پلت که میگه یا که این لبش پاره باشه یا کام سراغ باشه یا که همین جوینت پرابلم داشته باشه یا که پاش یگان وقت هیپ دیسپلیژیا میگه وقتی که طفلا از شروع پیدا که میشه که سر کنی سعیز بعد حالا که اگه سناشون کلان باشه اتو یک پاش اگه کوتاه باشه از دیگه پاش کرده اونا رو میتونیم که the Monash Health a public system در اوج روان کنیم که اون چیزا برشون جور شود. در استرالیا quality of life زیاد مهم است. از او خاطر اگه پرابلم داشته باشین بیاین پرسان کنین. اگه خودم نتونستم برای کالیگزم روان میتونم کنم برای پلاستیکس، اورتوپیدیکس یا جنرال سرجن اونا کمک کنه. اگر در پرایوت سیستم نمیشه در پابلیک سیستم گورنمنت فاندد اونو چیزا رو براتون جور میکنه. یگان کس اگر تکلیف چی داشته باشه هرنیز ایناله یگان وقت در فارسی بخیال میگه که نافش رفته یا so that's called hernia. اون چیزا رو اگر پرابلم داشته باشیم میتونیم که برای اسپشیالیست ببینید اون رو ریپیر کنه با جورش کنه که تکلیف نده later on. کسایی که سنشان از 40 بالا باشه we need to do a 40 to 45-year-old health assessment که نال پراستیتشان چک شوه. از مردا پراستیت باید چک شوه. از خانما زیاد مهم است که یک تست است بر پاپس میان اون را زیاد مهم است که کنین از خاطر یگان وقت در رحمت میتونی کانسر داشته باشی. از خاطر کانسر پریونشن گاردسل واکسین میتونی کنیم خصوصا از سن 12 ساله بالا میتونیم گاردسل واکسین شود که امو کانسر سرویکس و چیزا رو نگیره. چیز tak prostate cancer. prostate از مردا پراستیتشان یگان وقت enlarge میشه. وقتی که تشناب که میرین ادرارتان صحیح نمیآید یا درد میکنه یا خون میآید. برای از اونا زیاد مهم است که بیاین یک دانه پراستیت just a blood test در تست خون نشان میده اگر پراستیتت بالا باشه او اگر کدام علائم داشته باشه میتونید بیاین اسپشیالیست سر کنید که امو تریتمنت پلانتن برای جور کنه. در استرالیا یک دانه سینگ است که میگه prevention is better than cure. هر وقت که اگه پرابلم داشتی در شروع پرابلم بیا تریتمنتش بهتر است اتر آسانتر است از او که معطل شوی امو مریضی پیشرفته شوه then treatment پلانت یک ذره سخت‌تر می باشه. هر چقدر زودتر که بیایی just do a full check-up. هر چیز پرابلم داشتم پرابلم توجه میکنیم. اگه ای چیز نباشه then that's perfect. سالکی تنها full blood test برای چکاپ شوه. بعد کووید واکسین، فلو واکسین بسیار مهم است خصوصا که winter seasons شروعش هست کمی شروع خونکی هست. از خاطر باید واکسین تان شوه. اگر کنم سوال چیز داشتین میتونید که در کلینیک زنگ بزنین یا در وبسایت tesiconsulting.com.au یا که در بختار اسوسییشن میتونید که پرسان کنین باز ما براتون جواب براتون روان میکنم. تشکر. Hello again. Arthritis is a very big problem that often get neglected because whenever we get some pain in the joint, it's called arthritis and we often live with it. And take some painkillers or buy some splints from the chemist and wear that and then we just live with it. And you don't get or seek medical treatment until that arthritis cripples you. And the good news is you don't have to wait until it cripples you. You can
seek early medical treatment, and then with medical and surgical interventions, you can stop you getting crippled. On and off pain in any joint is not a problem, but if anything ongoing, my advice is go to a clinic, come to the clinic and get it assessed physically, and also do some blood tests and get x-rays, and then depending on what we find, then we can direct your problem to the appropriate person. Me being a plastic surgeon, I look after only anything in the hand arthritis, and there are so many things we can do to help you with the pain, and even if you come with a deformity, we can correct them to maintain your good quality of life, because hand function is pretty much very important to maintain your good quality of life. And pain anywhere in the joint, especially hand, wrist, elbow, shoulder, hip, knee and the foot, can cause arthritis. Even though I look after only hand, the orthopedic surgeons look after the rest, and in our clinic we have the orthopedic surgeon who can help you with it. Pretty much in arthritis there are two types, osteoarthritis and rheumatoid arthritis, and in early days it can be managed medically. That means you need to be seen by a rheumatologist ideally for rheumatoid arthritis, and then depending on the level of the arthritis, they can give you certain medications and then maintain your arthritis level. You can't cure that, but what it can do is help you to minimize your pain and minimize you getting any deformities. And then sometimes, despite all the efforts, you can develop into get certain deformities. That's where we come to help you, especially in the hand. I help. We inject steroids into the joint, especially in the thumb, base of the thumb. It is called basal thumb arthritis. It can cripple you because thumb contribution to the hand function is about 50%. So if your thumb is not working, essentially 50% of your hand function is gone. And we can inject steroid. Sometime if you're not in a level where you can receive steroid injections, then we take the arthritic component of that joint and then do various reconstructions to maintain your hand function. And the other joints, other smaller joints, again similar to your thumb, there are other interventions, but there are so many interventions. I can't go each and every intervention at this stage, but it's all tailored depending on your problem. And all you have to do is, when you have any ongoing pain, go to the clinic and then get it assessed physically, get some blood tests done, and then get x-rays done. And once it is completely diagnosed, you will be seen by a specialist without any delay. Hi again, my name's Tim Jackson, for those of you just joining again. And we've just been having a bit of a chat about arthritis and sort of the treatment that you can get. And what a lot of people don't realise is that a lot of people at a certain age will have arthritis in their joints, they'll have arthritis in their bones, and it's very common. Most people live with the arthritis and have a fully functioning life and go really well all the way and with really no problems. But you might be working in a very heavy job. You might be lifting or doing repetitive movements with your wrists and hands all day, and all of a sudden you, as we were talking before, you get some pain in your hand, and that pain increases, and you might go to your doctor. Your doctor might say, oh look, there's some arthritis in your hand, that's the reason that you've got this pain in your hand. And other doctors will obviously do some steroid injections or surgeries if needed. But a lot of people at that stage don't really think, I wonder if this is related to work. Because whether it's work cover or it's TAC, if you aggravate something that is already in your body, you are covered. So if you have arthritis but have no symptoms and work causes symptoms, then you're covered for that aggravation. You might also have a condition or disease that's deteriorating, but work injury or transport accident, accident injury makes that happen quicker. That's an exacerbation. That is also covered by TAC and work cover. So what's really important, I think, is when you go to your doctor, you tell your doctor, I've got some pain in the hand, and they do
They'll do some blood tests, they might take some images or some scans, and they say to you, oh, there's arthritis. For you as the patient, this is the most important chance you have to make sure that you're giving your doctor the full history about what happened. You need to be telling your doctor about your work, your lifestyle, what you were doing, why you think this is there. If you go to your doctor and simply say, I've got some pain in my hand, it happened on the weekend, or it happened at work, or I'm not sure exactly where it happened, your doctor's not going to be in a great position to point you in the right direction of myself or my team at the firm, because you've got to make sure the doctor knows what duties were you doing, how long have you been doing those duties. I'm sure you could say somebody's doing some heavy repetitive work for 10 hours a day, 5 days a week, and they might have some arthritis. I'm sure that style of work is really going to bring that on much quicker than it ever would. And then you'll be covered by work cover. And that's important with these type of injuries. We've heard, your thumb is 50% of your hand movement. If you lose your thumb and unable to work, how do you put food on the table for your family? How do you make sure that your family is taken care of? And so thankfully, if you can come to us, we'll firstly make sure your claim form's right. A lot of patients get that claim form wrong at the start. And if you get that claim form when you're trying to claim for TAC or you're trying to claim for work cover wrong, it can take years, it can take court battles, and it can take a lot of stress and anxiety that you don't need. So please come and see myself and my team as soon as you're injured at work, so we can help you simply do that form and help you get that claim accepted for that arthritis or for that obesity that's caused from a previous work injury, or for whatever it might be. Make sure you come and see us so we can get that claim accepted and you can get that treatment that you absolutely need. And as we discussed earlier, if that treatment is stopped, then we can obviously help you dispute that and make sure we can get those treatments for you. So that's another great reason why we love working with Decent Consulting and all of their great team there, because they've got that multidisciplinary team. They've got plastic surgeons, orthopedic surgeons. They've got a range of treatment and surgeons there at your fingertips that can point you in the right direction, can make sure you get the right treatment. We've got plasma injections we talked about earlier. So they've got all of those sorts of things to make sure you as a patient, when you go there, can have that holistic view. And that's why we at Zaparis Lawyers are proud to be part of this group and friends of them, because we can provide that holistic care. You've got that holistic medical care, you've got that holistic legal care, and because from a doc's point of view, of course, and from a lawyer's point of view, we just simply want you to worry about going to the treatment and getting the treatment and getting your life back on track. Let the doctors worry about what that treatment looks like, what injections look like. Let them take the anxiety out of that for you, and let me and the team help you take the anxiety out of the law and getting that treatment for you. So once again, my name's Tim Jackson. It's been a pleasure talking to you today. It's been a pleasure working with Decent Consulting, and I'm sure hopefully we don't, but if we do, from a work cover TSC perspective, we'll see you soon. Thank you. Thank you.